Boss, boss, everything don sharp. E all dey well now. Everything don set now. Everything don dey okay. E don sharp. Ah, ah, ah. Boss, your face just dey moody since wey I come dey repair your car. Brother. Any problem? Problem dey. I place bet and I lost am. Bet? I place am, I lost million. Ah, ah, common betting. See, boss, see, apart from this job, apart from this mechanic job, see, I'm a professional bettor. When it comes to betting. Eh, professional bettor. Boss, you never hear about SportyBet? You fit win 20K. Eh? See, if I give you two sure odds, just two sure odds. Two sure odds. See, consider it done. Your game don sure. Talk true. Like, seriously? I dey give people game now. Wait, wait. Wetin be this? Wetin una dey do for here? Baby girl, I don't mind. Wetin be this? Wetin be? Hello? Who dey for my phone? Na me, Mr. Mark now. Oh, Mr. Man. Your two odds no sure again o. Eh, wetin come concern me now? My game just cut now. Which kind of rubbish be this one now? What do you want to do? E be dey show 1.8 cash out. I no cash am out. You say 2 meter now, abi? Oh, the game show 1.8 million for cash out. You no cash out am. Wetin my five no go do? Get off my phone. Oh, there is so. Ẹ gbà mí. Oh.